Skhosana uhlathulula ngesehlakalwesi ngokupheleleko. Watjho bona akhange babone ukuthi kunabantu ababalandelako ngelanga abathunjwa ngalo. Batjho akhange abe nekani nabathunjwako. Bebalalela koke abatjelwa khona. No, I did not know that I was followed, but I was told that I was followed for a period of 12 months. Uthi ubona ngasuthi kwahlelwa kuhle ukuthunjwa kwakhe. Batjho akukhumbula mhlokho kukuthi basiwa endlini embili engezazikhomba bona zinjani begodi kukuphi lapho ngombana bebavalwe ubuso. The way everything has happened, it is clear that this was a syndicate, this was well planned. It was not an isolated matter where people were just roaming around looking for easy targets. Uthi ngemva kokufika inlelesi zambuza ama-akhawunti wakhe bona bafuna imali wabanikela. Uthi amalanga alikhomba athunjwa ngawo bekabudisi khulu ngombana bekanganaso isihlalo sakhe akhamba ngaso. Uthi akafuni ukuzithintanisa nemibiko ethi ukuthunjwa kwakhe kuhlotshaniswa nethenda elakhutjhwako. I would like to distance myself from media statements alleging that our kidnapping was motivated by pure criminality or supply chain processes or Loskop Dam tender that we have recently awarded or any other municipal tenders that we are consistently issuing out. Batjho inlelesi akhange zibhadelwe imali ngaphambi kokuthi batjhatjhululwe. Skhosana uthi kumlimaze khulu emkhumbulweni ukuthunjwa kwakhe begodu akasawathembi nakancane amapholisa.